chisien pdiang sñiawbha phi baroh kiwa peit ya kani ka program na ki por cha ki por. Tæ ne da em i ha ka chnong Changpung, ka Changpung kawa hap hapoh Laskeiñ Block, West Jaintia Hills District, Meghalaya. Tæ ne da yoh phi u yoo wa em i ha kani ka yaw Muchai yong kani ka chnong Changpung. Heini da pynman ki ya ka chad pastieh ryngkaw yong ka chnong. Tæ kamwa da tip iwa kani ka chad pastieh da wiar ko da ki boon boon tylli ki snem. Tæ ha uni u snem da ye ki pynman ya kani ka chad pastieh heiwa da yahkhmat da u Dolloi yong ka chnong i. Tæ yai chah, yai peit i kani ka program, yooluti na kani ka bynta yong ka program, u yoh phi u sñiaw, yoh phi u yoo, yoh phi u tip kammon ka kata ka chad pastieh ryngkaw yong ka chnong Changpung. Ri Jaintia hi waroh kawi, kamwa da tip da jooh yoo iwa chiboon ki chnong ki thaw kiwa phær kiwa phær kylleiñ yong ka Ri Jaintia, kiwa dang ksoh ya ka riti ka dustur, kiwa dang em ha itæ i jingngeit tynre lane kiwa man niamtre, dang ksoh ki ya itæ iwa e u warim wajah ha ki. Tæ em leh chiboon kitæ ki rukom lehniam kiwa phær kiwa phær, katkam i rukom chah sikai ha ki warim wajah. Tæ ka Changpung hi toh ka raij kawa dang ye u pynneh hadooh kini ki sngi ya ka chad pastieh ryngkaw ka yong ka chnong. Ka chnong Changpung man ko ka chnong kawa rim tam. Kamwa da yoo i kani ka chnong man ko kawa khooid, kamjooh chiboon ki khloo ki kjam kiwa yarngam, kiwa em ha talawiar yong kani ka chnong. Kamjooh kani ka chnong Changpung da ker talawiar ya ka da ka wah Umiurem. I tre i thied ka chad pastieh toh mih i na ka chnong Changpung. Man ka leh ka rukom lehniam leh rukom kawa nadooh ki warim wajah da pyndep ya ka chad pastieh da ki khon yong ka niamtre yong ka Raij Changpung. Ka Raij Changpung ha uni u snem da yoh ko u pyndep ya ka chad pastieh ryngkaw ha ka yung raij kawa thymme, kamjooh ya ka chad pastieh da yoh u pynkhai im biang ha uni u snem, kamwa da tip i, kamwa da khana kiwa toh wa da dep wiar ko kamwa 13 snem. Lada kyrwuñ i cha ka jingmut yong ka chad pastieh, na wa seiñ chnong ya ka chnong Changpung, da em ya u ryngkaw u yong ki, wa chisien chipor hap tyngkheiñ por ya ki blai chnong blai thaw, ki blai raij blai muluk. Waroh ki kur hap tyngkheiñ por ki, khnang yow yoh ki dei chait i tram. Khamtam, waroh ki kur hapoh yong ka raij, ym hoi u em isih para kur, hap man ki kiwa khooid. Lada em isih i roi, hap ki u pyndep ya ka kñia, yow man ki kiwa khooid. Pastieh jingmut u sñiawkmen, u burom ya ki blai ki syiem, ki tawiar ki takan, yow miat ka kñia ka khriam. Ka chad pastieh katkam wa da dep khana ki, ma u man ko chisien 3 snem, lane chisien 5 snem. Ka chad pastieh jingmut yow e dan e khat, yow da yow ker ki ya ka chnong ka thaw. Hachwa u e dan e khat, hap man ki kiwa khooid para kur. Ka Muchai i step, heipor kamwa soo chiteiñ, lai kñia i wyrnai, jingmut pyllait iwa sih iwa roi, waroh hachwa u lai kñia ki kur kiwa phær kiwa phær. Jajiar i duwan i dupat i yong ki. Manda dep ka kñia ki kur na duwan, yow poi ki cha yung raij. Neitæ, ki kur khian wan, kiwa ym em duwan dupat, yow wan kñia ki hapoh yung raij. Dep na yung raij, yow lai wan ki cha yaw, yow pyndep ki ya ki lehniam kiwa toh u pyndep ki hapoh kani ka yaw. Manda dep waroh ki kam, poi wan sa ka pastieh. Tæ heipor wa dang pyndep ki ya ki kñia ki khriam kiwa toh u pyndep ki hapoh yong ka yaw, da em leh kam ki chad tynre kiwa da e lad ka raij u chimbynta ki khon khynroo khyllood kamjooh ki khynnah u pynyoo ki yei sap hei wow chad ki ya ki sur tynre. Tæ kani man ko leh kawi kawa katkam wa khana ki man ko ka yow pynneh pynsah ya itæ i chad tynre kamjooh i riam i beit. An khon nga sap dap ka jingsñiawkmen u khraw ka u pa Dolloi yong elaka Changpung wa da ye pynbkhai ya ka Pasteh Ryngkaw yong ka Raij Changpung, Elaka Changpung, kawa i da doh da dam i kamwa 13 snem. Neidaw wa da hadien wa khlad u Dolowen, tæ ha Raij Changpung da pynjooh i katkam ka dustur riti. Lym yoh u dolow pura, ym ye pyndiap ya ka niam ka rukom hei jingitoh u Pasteh Ryngkaw. Tæ neitæ daw heini hadien wa nga kam man ko dolow wa pura Elaka Changpung kamwa la 3 snem kynthih katu, da ye pynman ya kani ka Pasteh Ryngkaw yong ka Elaka Changpung nei ka sngi. Ka jingmut yong ka Chad Pasteh man ko kawa chongkhi ka chongkun. Wa tip i ha ka Pasteh Ryngkaw Changpung, waroh ki kur hap chimbynta ki ha jar jar duwan yong ki. Wa myrseiñ na booh ki longchwa manchwa yong ki hapoh ka raij yong i. Wa ha kani Pasteh Ryngkaw wa ki kur, ym hoi em ka sih ka roi, ym hoi em kanu kanu wa wit khnaiñ hapoh kur hapoh kmai ki, chwa pynman ya kani Pasteh Ryngkaw. Iwa ta kwai phi. Di nong. Di bon ta. Nga ko Pa Daloi, ha jingtoh ko Pastieh Ryngkaw, nadooh u December, da khut pynman da ka Waidong kam ka dak u sdang i u ailad ya ka kur u pynlum i ya ka dorbar chwa u pynman i ya ka Pastieh Ryngkaw, u e ka rai khnang u ha ka sngi Waidong wan yow ye e ka rai yow booh i tarik u pynman i Pastieh Ryngkaw. Tæ kam ong tene kani Pastieh Ryngkaw man ko ha u Pastieh Ryngkaw waroh ki kur u em hapoh ka chnong ka thaw, ki u em hapoh ka raij yong i, hap pynkhei sih khei roi, ym hoi em sih roi hapoh u kur kma yong ki, em kam u makhuid pynjngir i, khnang chwa luwan, chwa u rah i yei bhet yei bhar, yei dan yei khat yong ki, cha yong sat, cha yung sat, u man ki u da khuid, man ki u jngir, man ki u da pynbiang pyntoh na dong cha dong. Ha kani Pastieh Ryngkaw yong i, nadooh Nartiang na sdang i, katæ tæ ong ka Tihnor. Ka Tihnor jingmut ko i chem lang waroh ki kur kmai, wow i khih yong lang i, ha kani ka yaw pynkhuid pynjngir i, chwa u sdang kani yong rukom i. Ha ka Muchai, ha ka Musing step. Wa waroh ki kur, jar jar ki tre kur yong ki, ki yung tre yong ki, wow siang ki, yow tylli kuchi, yow kwai pathi, kam ka dak wa ki himbynta ki, ai ngoh ai dem ki, ya ka duwan dupat yong ki, da mynta u pynkhreh i ya kani kupli, ya kani ka Pastieh Ryngkaw yong i. Run, run, run. Tæ ka heipor janmiet ha ka step, ha ka sngi Musiang, waroh ki kur ki kmai, jar ki kur ki kmai, da rah ki ya bhet ya bha yong ki, ya dan ya khat yong ki, hakhmat ka langdoh langpung, hakhmat ka sad ka sdon, hadien leh tæ u nga u Doloi Kher, manda dep waroh, nang phah ya ki harmuid, ya ki san la thoh ki harmuid huli, wow la thoh ki na bynta u choh ksing ki kam ka dak u pynem burom i ya ka Pasleh Ryngkaw, pynap pynsñiaw ya ki ksing ki main, ka nongchoh ksing ha kani ka yung raij yong i. Hadien leh tæ nang kop tyrnit i waroh ki para lam kñia lam khriam i, manda dep tæ kop tyrnit cha, nga ko Doloi da sneng kyntu ya ki, khamtam moho man ki mu ai tanglang, moho ki pyndep man inu nu wa pynbit pynthut em kam u kha thik ha dem nang step, u ye u lai cha ki duwan u phær phær, ne bynta u pyndep i kam niam kam rukom. Tæ soo chiteng step, ha ka step Muchai, u nyngkong chap langdoh da pachei u kñia khriam u, ya u bor sngot, ne bynta wow lai kñia wyrnai u, na bynta wow die i pynchai kñia ya kita ki kur phær phær. Hadien leh tæ, ei sa ka kur Papang, wow lai ko, hai ta ha duwan yong ka ha Pynblai, ha yong Syiem Nongkhleh. Wow bud leh tæ, yong kur yong Dhar, na bynta u pyndep ki kñia khriam, ha tymmen Rangna, u le yong ki Suyam, u so yong Phalei, Langdoh Phalei, u san yong Langstang. Tæ kini toh i kur kawa i pynchai ha ka sien pynchai. Hadien leh tæ ki la puja la pakan ki, hajar duwan dupat yong ki, man wan ki, waroh wan ap sñiaw ki, hapoh yong sat sunon, ha yong raij, hadien leh tæ, u kñia u khriam man ki, langdoh langpung, ya ki kur, ki wym em, ya ki duwan dupat, u kñia ki hakhmat yong ka sat ka dor, hadien manda dep kñia u khriam leh tæ waroh, u mih ni khrui ne, la yong langdoh langpung, u lai, ha ni ha yaw Syiem, u em lai tylli ki duwan dang sah, ka wi toh ka yong Syiem Sngi, ka wi toh Syiem Kupli, ka wi toh yong Syiem Yawmuchai. Tæ heini, manda poi heini, ki ha Syiem Yawmuchai, da ksoh kñia, da ksoh wait yong Sngoh, ha yong Syiem Kupli, bai mai, da ksoh Kupli le, da ksoh kñia, da ksoh wait yong Stnga Sayo, ha ka duwan yong Syiem Sngi da ksoh wait da bor mji wa mli hangot. Katæ toh ka leh niam leh rukom, ne ka sngi. Tæ ha jingtoh katæ hadien wei tæ, da yoh i pynsteh kynrih, hadien da pynsteh kynrih, yoh ni ya ka bam kynrih, hadien da bam kynrih, yoh ni ya ka pynsteh, kam ka dak kmen i, wa da miet i kñia khriam, da miet puja bukan, da chat ni heini madan, lo langdoh, wa ksoh wait, wa dan, wa langdoh, wa ksoh wait yong Papang, wa Doloi, wa Pator, Wa tæ hadien tæ yong ksoh wait wa ki waheh wasen yong ka chnong ta. Tæ ha jingtoh yong pastieh ryngkaw Changpung, katæ toh ka luti ka sari leh niam leh rukom katkam pynjoh ki waheh wasen i. Tæ leh yong nga, e khublei ya waroh ki khon ki hajar yong nga, e wa nu snem kam da dep puja pukan i, yow miet i khih i khan i kma ki ji, yow krong tu ki, yow man ki u chait man u tram, man ki ro par hajar i yung sem ki. Du tæ khublei chibun chi hajar. Pynjoh ki ki ma ki ngooh, ka pyrthai yow, ka mong huan leh niam leh rukom leh yong chnong thaw yong Raij Changpung ka. Da nga ya tæ, yong bom ka da pynjoh ki ka mong hai ni, thaw i bha i wan ka pat ka. Daw miet u, klung suk klung tei yow ki ka mong dap ki ya pastieh, dap ki leh niam leh rukom yow ki bam ki hai ni daw ni klung suk klung tei yow ki ngooh bla tæ yow ya chait ya tram yong chnong thaw yong Raij Changpung. Yow ya kra ka mong sai khih sai khan yow ai roi par hi mong. Nga pun li tip sien yow pun nu kam tæ de lor tæ wan wow sai. Ding tha lok ngooh ka pyn bet. Tæ kam tæ mo skit phi jait yong bon skit kam em tæ pynchong pynthih yong tæ waheh wasen yong tæ ma leh ma khong skit ta. Haw em pastieh ryngkaw skit manda ki waheh wasen puja pukan jar du wan jar du pat khamtam ka Blai Yaw man pyndep yong Blai Yaw Blai Syiem skit manda pastieh ka ri i. Phi jait yong bon, jait yong jooh skit wa pynbiang yei pyrna pyrjin wa bam ka ri i. Heini jingkhmat yaw khmat ka Syiem da yom tu Syiem tu nong kam pachai pasuk nga da lo kher to kher. Yow rap miet rap bha skit man than Blai Syiem. Ai ki Blai Syiem ai ki da chait tram da ro de par. Jai chmai u jait yong bon ki ni kpa yong mei u kham sma yong mei yow ro de par chait tram. Changa u da lo kher to kher langdoh langpung tu ka ja ki montri. Ki khon ki hajar nga elaka Changpung yow chait u tram ro par de. Yow ro hai ki hai khan hai kma hai ji. Yow mih ki pir khai ka ja montri jar chi yung jar sem deu yem na bla yem na sem de man he man. De ye chrai kunai yong chnong yong thaw yong lai mu da nga su rap miet rap bha yow rap bla sem chirup chirang. Oh mai jo ban wa ini u su ban bla ya sem mat. Chi hajar ngooh. To. To ya ngooh ya dem. Tam tæ wa ksa da. De he ma. He ma la he yow me ka si yow me ka nam kam to i por kam to i nam. Nga po da lo kher nga po kher. Chirup ka ja chirup montri chirup ki chrong chirup ka kita. Wa ni ki pu wa ni ki kuma. Da mih pynding da mih pynkha. De yong pastieh de yong pynkha. Hapoh ka chrong hapoh ka thaw hapoh ka rang hapoh ka lung. Tæ nei ka sngi tæ nei ka nong. Kam dep puja kam dep pukan. Jar tæ du wan jar tæ du pan. Jar tæ ki kur jar tæ ki ma. Ko mih puja ko mih pukan. Yong tæ bla bam ban yong bla bam kan. Jar tæ du wan jar tæ du pan. Yong tu ka sngi yong tu ka nong. Sai ni pyrna sai ni pyrjin. Kam pynjoh ki ma kam pynjoh ki ro. Mam jam yong bon yow tæ u ti yow tæ u ra yow tæ u rong. Gong ni gong so gong ni gong pe. Yow tæ pynche yow tæ pynso. Ha nga lo ke ha nga lo ke. Bo ai nga o bo ai dem. Hak man la ya o hak man la sim. Yong tu ka sngi yong tu ka nong. Yow tæ u ap yow tæ u sia. Yei ni wa ka o yei ni wa dem. Yei ni wa pan yei ni wa dem. Ko mih puja ko mih pukan ko mih chani ya phi sin ya phi ki bla ya phi ki sim. Yow bai da chan yow bai da tram. Yek tæ ki khon yek tæ ki hajar. Jar tæ ki kur jar tæ ki kma. Yow tæ u kma yow tæ u ko. Khat ar u lung khat ar u wa khat ar u kling khat ar u knar. Yow mih sukni yow mih sukpa yow mih u kham yow mih u spai. Yow yem bang bla yem bla yow sim. Yow yow chani yow yow long in. Hapoh ka chrang hapoh ka thaw hapoh ka rang hapoh mulung. Man to i por man to i lan. Dang be sumpai dang be sokim. Ha sar pynthor ha sar bin. Yow tæ u pha yow tæ u min. Yow lum u min yow lum u pha. Man to i por man to i lan. Yow dap tapu yow dap tapu. Yow dap ka snam yow dap ka ma. Am yong li ki am yong li khan am yong ka ma am yong ka ji. Yong tæ ki khon yong tæ hajar yow tæ ka cha yow tæ yow tæ ka rong yow tæ ka tu. Jar tæ man jar tæ man sa yow tæ yow tæ ka yow ye yung ye yong ka song. Kam tæ ma ba kam tæ ma sa yong phi tæ wir yong phi tæ tam yong phi ba ya yong. Kamni ne kala, chite kala no, tela leka, leka dong, leka jawa. Bini bir kam tele, sma sma. chirup wei rynieng, u lai sa du dei mynsiem, ha sor kep u im ya nam, katkam ka niam ka rukom. Im sngi dei maya wa. Tæ kamwa da yoo phi mo, kitu ki bynta kiwa phær kiwa phær, ki kam niam kam rukom kiwa boon jait. Ha kawa da leh ki neibynta kani ka Chad Pastieh Ryngkaw ha kani ka Raij Changpung. Tæ kamwa khana u Daloi yong ka Raij ne, da ong u wa ka Chad Pastieh da dam ki ka kamwa 13 snem, hynrei uni u snem hi da ye ki pynman ya ka Chad Pastieh Ryngkaw ha kani ka chnong Changpung. Tæ kamwa khana u wa ka Chad Pastieh yong uni u snem toh man ko ko miat ko bha. Tæ u luti lyngba kani ka Chad Pastieh Ryngkaw yong ka chnong, u yoh ka chnong ka thaw da i chait i khiah iwa khooid iwa suba. Tæ sa chisien i khublei phi waroh kiwa pait ya kani ka program. Yow poi ne chi wa kut, khublei chiboon.